Bapa nande turang senina, anak-anak kami Permata, firman Tuhan dalam Minggu Budaya, mari dage ras-ras kita ngogeken Kata Dibata enda secara antiponal, ayat genap kari kerina kita si diberu, e maka ayat ganjil man kam kerina si dilaki. Kata Dibata si jadi renungenta, mari ras-ras kita buka pustakanta Mazmur 104 ayat 24 seh ayat 30. Mari kita si diberu ayat 24 siogeken ras-ras, sada, dua, telu ya. O Tuhan, enggo melala kal si lakokenNdu. Doni enda dem alu tinepaNdu. Kerina e ijadikenNdu dem alu. I je me erlajo liwat tinepaNdu, kapal-kapal pe erlayar i je. Panganna isikapkenNdu maka ia man seh besur. IberekenNdu kesahna, jadi me ia. IberekenNdu. Terjeng i jenda Kata Dibata man banta i bas Minggu Budaya enda. Syalom man banta kerina. Syalom. Puji Tuhan. Meriah ukurta, bapa nande turang senina, i bas Minggu Budaya enda kita iatanken pulung i bas rumah Tuhan enda. I bas kegeluhen, i bas alam semesta enda, maka sinen alu kacamata kinitekenta. Sungguh ajaib dan sungguh luar biasa Dibata e. Me bage, adi siukur-ukurken. Erbage-bage corak kegeluhen si ibereken Dibata. Bahkan beligan bukta pe ietehna. Ih, luar biasa. E maka, kusungkun kam kerina orang tua kami, turang senina kami, anak-anak kami. Erdandanken enda adalah Minggu Budaya. Meriah nge ukurndu jadi kalak Karo? Ih. Nen min temante kerina samping kiri kanante. Me manis akap idahndu e. Kalak Karo me manis-manis. Hebat Dibata. Dengan program yang luar biasa. I bas tubuh orat nggeluh kalak Karo. Adi babah kalak Karo denga kita, me ntabeh nge siakap cipera. Ia aku pe ntabeh kuakap. Bere min man kalak bule mutah ia. Me bage. Tapi bereken ka man banta, sada bulan spageti panganndu nina, moyang kang siakap bage. Tapi generasi Z banci kang, me bage adi kita, aku la telu kali ah enggo mual aku bage. Tapi bereken kita tasak telu. Apai nge pangan siakap tasak telu manuk kuta asangken KFC. Ih, me, babah kalak Karo denga nge. Adi bage lenga berubah e. Sebab lit kang kap. Ban enggo tading Jakarta enda, ia ah, tabehen kang spageti, asangken mi pecal nina ka bage. Mi pecal pecerena, tabehen kang spageti nina. E me nenen babah nge me bage. Adi babahku, ntah barang ko kap pecel-pecel ena bage. Makanan luar biasa, e maka kita pe makanan ekstrim pe lit pagit-pagit. Ise pet, kuakap lit kang la pet me bage. Tapi me teremen me pet e. Aku pe adi berendu kari luahku pagit-pagit meriah engko e. Tapi adi la lit pe la udalih bage. Empangen denga. Me hebat kal Dibata mereken hikmat man banta. Tuka-tuka kambing ah pe banci siban pangan. Ih. Buat tukana bas usus besar bae pe banci ban pangan. Ih, aku pe janarilah pemeteh nini bulangku merenda ateku. Ukurken min, la terukuriku e. Naik ka kari asam lambungku. Memang pangan denga. Lenga ka penggelaren. Aku meriah nge pagi ukurku. Riahen nge kuakap pagi adi erjabu anak-anak e lit kempuku, Karo nina man bangku, asangken oma nina. Me bage. Tapi lit kang kalak Karo. Ndilo opa ras oma mamang teku. Ntah aku nge kuta-kuta, ntah aku nge si motu teku. Me jilen ka siakap sekerajangen kalak asa sekerajangenta. E ge me labo jilen siakap perbulangen kalak asa perbulangenta. Enggo bahaya. Enggo man sampaten e. Budaya Karo itu cukup manis. Apalagi perlandek tangkai maka la seri perlandek setiap budaya. La kin hebat Dibata. Aku 90 merenda Berastagi. Ie maka enggo iajari aku landek mejile. Tama ka aku Siantar 11 tahun. Ie enggo manortor. Tau, bage, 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 tahu kai deba. Tapi mejile kang. E maka tama ka ku Batam 10 tahun, enggo ka Melayu, Upin Ipin. Me bage, tama ka aku ku Surabaya, la ka kubegi ka pe ngerana. Pendeta nina, apa niku ka? Di jah nergangi rempet ka sama Surabaya. Me enggo pasak ma cupingku e, terpaksa ku THT ma ku e. E maka tama ka ku Harapan Indah. Mulai ku Medan ka enggo idah bage. Langa di Surabaya ndai la, enggo pindah kuakap bangku. Langa di Siantar nari ku Batam, la kuakap pindah aku. Sebab paling kuakap denga, aminna pe bagi, ndak kemana nina pe banci denga bage. Dan itu adalah kekayaan, kemahakuasaan Dibata si luar biasa. Me hebat Dibata. Adi ndai ras-ras kita megiken kai si ituriken i bas kitab Mazmur, satu ungkapan besar yang diungkapkan oleh Mazmur tentang ciptaan Allah yang luar biasa. Nyanyian seorang pemazmur yang diungkapkan bagaimana penciptaan, pemeliharaan Allah dalam kehidupan dunia enda. La kin hebat Dibata, la hebat pe nindu, aku hebat kuakap. Adi kunen perteremna reh ka me hebat nge me bage. Me hebat amin ninte. Ula kari hebat ninta ndara tah kai bage. Power Ranger, nggeluh enda kai pe banci berubah. Sekalenda meriah siakap ras Dibata pagi lang. Me rusur nge kinitekenta pe lo kalak Israel ngenca beti-betin, beru Karo pe beti-betin. Sekalenda mejile tik nari lang, bage-bage. Mantik-tiken wari e. Pemazmur memperlihatkan ungkapan syukur kedahsyatan Tuhan, kemahakuasaan Tuhan. Engkai? Kita boleh melihat dalam kitab Kejadian 1, bahwa pada mulanya dunia ini masih belum berbentuk dan kosong. Gelap gulita menutupi samudera raya, tetapi Roh Allah melayang-layang di atasnya. E maka bas sontar e pe adi lit denga roh Tuhan, sikap nge kari kerina. Amin. Siakap je rontang e, jem gelap e, jem kari mate siakap. Tapi sewaktu ada rohnya Tuhan, e maka ise pe la banci sepele nandangi manusia. Karena apapun bisa terjadi kalau ada Allah di dalamnya. Amin. Kai si ikataken i bas kitab Permasmur enda? Bahwa dia melihat bumi, melihat pemandangan, tetapi dia melihat dari ciptaan itu adalah Allah sendiri. Sebab kai? Adi doni enda lenga berbentuk nai dan masih kosong, adi bahasa Karo, rontang denga, belum berbentuk. Em hebatna Tuhan. Sejago-jago manusia, e kap manusia enda debu tanah nge me bage. Lo banci kita menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada, dari ada menjadi ada. Me bage. Manuk pe lit denga ka, me perban enggo lit manuk tinepa Dibata. Lit ka telurna jadi manuk, e maka kai nge leben, telur manuk atau manuk ninta, sungkun ya. Kai nge ciptaken Dibata pandita, telur manuk ntah manuk? Merandal, berarti tinggi EQ ta kerina. Sa adi telur nindu, janari reh telur e. Adi la kin arah manuk e, me bage. Dibata njadiken alu kai? Alu kai Dibata njadikensa? Berfirmanlah Allah, jadilah terang. Maka kai? Jadi me. Aku merenda. Toto, doa itu yakin percaya. Kunen merenda, uga me pagi anak-anakku si telu enda teku. Jadi kai me pagi enda teku. Tapi mis kuinget semua baik dan teramat baik. Baik kerina. Lo ka banci anakku e pagi jadi e teku. Lang, si kusuraken ndai la jadi bage. Tapi e pe mejile. Tapi adi Dibata ngatakensa terang nina terang. Jadi cakrawala, jadi cakrawala. La banci ise pe menentang karya Tuhan. Karya Tuhan tidak dibatasi oleh waktu, keadaan, dan siapapun kekuatan atmosfer dunia ini. Ise pe la banci nentang. La banci. Uga pe pergeserna. Banci alu pemeteh ula lit matawari. Geser to. La aku lo tergeserku. Aminna pe kalak Karo rusur merawa, apalagi beru Karo. Sada matawari pe teku la rangkak ras kam nina. Ih. Gomi. Jabanna sada nari. Adi sada ciptaken Tuhan, me labo lit dua matawari, melengas kari doni enda. Tapi kalak Karo lit denga e, beru Karo e. Bagi aku enda hantuna lah bage. Labo bagi kam meliasna. Bagem Dibata luar biasanya. E maka, adi siukurken, erpalasken kata Dibata enda, nina permasmur, "Lihatlah laut, lihatlah bumi, lihatlah semua ciptaannya." Dan permasmur melihat ciptaan e ekspresi pujian kepada Tuhan. Me bage. Sinen ekspresi me. Uga nge teta. Aku merenda 2011 ku Batam ah. Ekspresi adi aku merenda Siantar 11 tahun melala sawit karet je me meratah je tama batu-batu. Batam ah, ih, uga nge. Sikap nge teku, lawit tama je. Aku seh kelebihenna lawit ngepar-ngepar nek kapal e pe melimber nge takalku. 11 tahun aku Siantar ah, la kal pernah kueken adi aku ku Nias, mbiar aku. Me seh kal aku mau tune. Tapi ban mbiar aku tama Tuhan ku Batam. Me tiap minggu me ngepar ku jo. Ku Tanjung Pinang. Runggun Batu Aji aku merenda, tiap minggu ku Tanjung Pinang, Sabtu ku jah, Senin mulih, tiap minggu guna majekken gereja. Ya, kusekolahken kam. Nek kapal kam rusur, ya, nina. Bas sedak e pe la ka mate-mate. Aku pe mamang tangku sedak kok, enggo mecak pusuh aku. Lo ngenca ende-enden mecak pusuh. Aku pe pelayan e merenda mecak pusuh nge. Sa mbiar aku nek kapal. Kitik ka. Kadang-kadang ombak e wagi-wagi ka. Erlangi-langi, bagi beru Karo rawa beru Karo ge. La stabil. Beru Karo jenda me stabil. Manis-manis pe, kuidah nge mis beru Karo e. Terkadang yang tidak kita inginkan, Tuhan berikan untuk memberikan sekolah nggeluh. Sebab kai? Dibatanta e mbelin. Labo kaleng-kaleng. Amin. Me mbelin Dibatanta e. Kataken bas pusuhndu, Dibata si kusembah e mbelin. Dibata si kusembah e mbelin. Adi kitab Epesus 1 ayat 19 ngatakenca, betapa hebat kuasa Kristus si erdahin man kalak si tek. Hebat. Engkai kin maka hebat? Itepana kerina. Aminna pe kitik igungku e agak mejile kang sitik ayoku e. Lang kitik kel igungku e. E pe manis kang, adi la nembeh atendu. Ya, adi nembeh atendu mancung pe igungku, ih, mejinna nindu kang. Adi nembeh ate si kepe ka mejin. Nendu min, sebab labo nendu ayona e, nembeh atendu e. Nen min ayonta e pe siidah kemulian Tuhan. Banci kita bahasa Karo, e pe kemulian Tuhan. La kin hebat kita bahasa Karo bage. Logatta pe beda. Naras enggo 26 tahun kami erjabu. Kekelengen ningku, kekelengen nina. Kekelengen ningku, kena rusur. Ih, ningku, kekelengen ningku, kekelengen nina. Uga me nya. E pe pujin man Tuhan, beri kemuliaan bagi Tuhan. Mejeng imanisna nggeluh enda. Lalap kupaksaken kekelengen ningku. Lo beluh ia, asa gundari. Mamang ka pe ateku. Bage. Aku pe 11 tahun pe aku si antara bahasa Toba, ileket kang Karoku e. Bagem indahnya, e maka ku ja pe teridah nge. Kalak Karo Tiga Binanga ras Karo Langkat me beda. Kami ras perliturgis e, kami arah Langkat. Ntabeh kel ni. Ntabeh kelek ning kami ka. Kai kin ntabeh kelek? Aku pe kami Langkat bage ka kin. Ntabeh bi, ih, ntabeh keleknya. Nina, kalak Langkat nari. Tah kai kin kelek ndai, me bage. E pe mejile. Em kalak Karo. Ula kari kam arah, kam Manjahe nari erjabu ku Langkat ah. Ban kami Turangan Cemi, kai kin kalak bagi utah biang nindu ka kari. Kami ntabeh kap kami. Ih, manuk kute ras Turangan Cemi. Ih, uga kin kalak Karo Langkat e. Bage gulenna adi erjabu nindu ka. Ih, bage ka kin kami uga ban, ngena ka atendu. Lang adi la ngena atendu, kai kam ku Langkat ah. Lo suruh kami bage. Tetapi sewaktu kita melihat keanekaragaman itu suatu keindahan dan pemere Dibata, maka enggo is the best kita. Sue ras kata tema ijadikenna alu dem kepentaren. Bas kita kalak Karo e pe siageng-agengen kita enggo murde. Mis ka nge ninta, ia adi kalak Karo jahe-jahe la ergumbar, nindu man kai kin gumbar, adi lit nge ngen sira mejile. Me bage, enggo lit Tupperware. Ia adi kalak gugung ah, bage ning kami ka. Siageng-agengen kita. Uga kin e ninta kaka. Nande merenda, ku Siantarah aku erjabu. Ikai kin e kalak Sibalung itu, megang naring. Asa gundari lo kami sirang. Ia enggo pandangina. Me bage. Apakah kita tidak melihat suatu keindahan dan hikmatnya Tuhan? Memang adi sinden bas budayanta kerina, malem ateta ngerana. Aku nai SMP denga aku, bapa Bunuraya nari merenda, ban tugas merenda ku Namukur, mantri ia, meriah kapna oda-oda. Nci aku temanku enggo melala kalak Jawa. Reh nina, "Bapa merumah me," nina, "engkai?" "Ah, laguna," nina. "Lagu Karo ndai." "Oh," nina bage. Temanku pe tehna bapaku rumah. Sa meriah kapna lagu e. Aku merenda lenga ngena ateku. Tapi gundari, enggo ka meriah kuakap bage. Me kembali ke habitatnya. Em si nimaksud i bas temanta diciptakan dengan penuh hikmat. Erbage-bage pemere Dibata si pelain-lain, tapi enda ncidahken kemulian Tuhan. Kehebatan Tuhan i bas perbedaan. Dan semuanya itu menjadi kemuliaan Tuhan. Dan yang lebih pasti lagi, harus ingat penekanan apa yang dikatakan dalam kitab Mazmur ini. Bukan hanya ciptaan, bukan hanya dalam perbedaan tentang kekuasaan dalam ciptaan, pemeliharaan dan dalam dunia ini, tetapi ingat bahwa manusia bisa bergerak, bisa melakukan semuanya perban lit denga kesahndu. Amin. Aku pe khotbah seh ku Tangerang enda, perban lenga buat Dibata kesahku e. Adi buatna enggo kerah cengil lipen ke. Adi kam senyum ka. Adi gega kanya, oke. Kai si kataken i bas kitab 28 seh 30, bahwa Allah merancangkan di dalam pengalaman manusia, baik lapar dan kenyang, hidup senang atau susah, tetapi kerina lit limitna. Otoritasnya Tuhan mengatakan dalam kitab Mazmur, sewaktu Tuhan memberikan rohnya, taneh ndai banci erdahin. Amin. Tapi buat Dibata kesah e, kesah mulihken ku Dibata, taneh mulihken ku taneh. Enggo dung. Teretiet. Me bage. Kesah ndai mulihken ku Dibata, e maka mate me kita. I jem kedaulatan Tuhan, otoritasnya Tuhan yang tidak bisa dibatasi janah ihalang-halangi manusia. Banci kin ihalang-halangi. E maka, kai si ikataken permazmur, dia bukan hanya pujian i bas kemahakuasaan Tuhan, tetapi i je ngajarken permazmur bahwa bagaimana manusia membergantungkan hidupnya kepada Tuhan, dan itu adalah kunci hidup bagi kita. Amin. Kunci kehidupan bagi manusia menggantungkan dirinya kepada Tuhan. Sebab Dibata muat kesah e, enggo dung kerina, kai pe lit i bas kita, la lit ertina. Kai pe lit bas kam, titel, jabaten, rumah, tah kailah gia. Mari kesahku ndai nina, enggo dung. Kai si datken merenda latih siakap pagi-pagi medak mulih berngi, pagi-pagi medak mulih berngi. Kai pe lo si baba, taneh dua kali sada ngenca. Baju sada pasang, e pe adi bere ka si mejilena. Cincinndu tang-tangi nge. Adi lit cincinndu, aku pe cincinku lit cincin kawin, lo banci pagi baba ku peti, mis nge tang-tangian anak e. Cincin mama ena buka, nina ka nge. Masuk pe ke rumah sakit enggo mbuka. Me latih kal nggeluh ndai. Medak pagi-pagi mulih berngi buli, tah kai deba. La ngenca tan ngenca takal e pe erjujung. Tapi bagaimana kita menggantungkan hidup kepada Tuhan? Em kunci kehidupan. Janah kai pe si kataken i bas kitab 1 Korintus 9. I ja Paulus pe membawa kebenaran firman Tuhan. Bagaimana dia menyampaikan dengan benar di dalam misi pengabaran Injil. Ngasup ia belajar dalam suku yang lain. Belajar ia bagi bindoran. Me bage. Labo ia, adi ku kalak Yahudi kam bagi kalak Yahudi. Labo kalak Yahudi harus ia. Tapi bagi tempa-tempa. Adi lit temanndu si kurang kinitekenna, bagi kuranglah tempa, maka banci kita bengket. Adi idahna ka pe bagi erkiniteken, hebat lo ia nggit ngerana ras kita. Paulus mengajarkan bagaimana orang beriman bisa menempatkan dirinya pada tempatnya. Gelah banci beririntak, ertina saling mengisi satu dengan yang lain. Jenari kai si ikataken i bas kitab 1 Johanes 1 ayat 3, pengajaran yang benar yang diteruskan untuk mengajak orang lain bersekutu kepada Tuhan, gelah kokoh dan tidak mudah digoyahkan oleh apa pun. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan. Bengket kita ku bas Minggu Budaya. Bahwa budaya adalah pikiran, akal budi, adat istiadat, serta sesuatu yang sudah menjadi kebiasaan yang sukar diubah. Ertina, segala sesuatu yang kita lakukan secara turun-menurun, enggo piga-piga generasi, dan itu adalah budaya dan sulit untuk diubah. Bagi pengeranangku e lah ningku. Adi labo banci ipeseriken cakapku ras cakap Tiga Binanga. Lang, se aku la pernah mbelin Tiga Binanga. Aminna pe aku 11 tahun Siantar, labo aku, labo ka leket logat Tobana. Tetap nge logat Langkat ndai leket je, sebab dekahna ku je tading bage. Janah budaya enda, budaya belajar kita i bas kitab Mazmur. Arah kita erlayar, erlajar budaya. Mari sipertahanken budaya yang baik i bas Karo enda, janah gerejanta pe gereja budaya. Gereja Batak Karo, Protestan. E maka, erlajar bahasa Karo pe bas gereja enda. Me bage, ben deba me merenda la pernah tehna bahasa Karo, banci rusur gereja enda enggo ka datna bahasa Karo. Banggalah kita erlajar bahasa Karo. Banggalah kita. Dan itu adalah anugerah Tuhan. Coba pikirken, me latih nari kap Dibata mereken piga bahasa bas doni enda, termasuk bahasa Karo enda. Ula kari kita kursus bahasa Karo man kalak Cina. Terpaksa ka pagi kempuku belajar kursus bahasa Karo, ise ngajarisa Cina. E maka enggo bahaya. Adi memang kita melihat kedaulatan Tuhan dalam bahasa, dalam makanan, dalam adat istiadat kita, hal dalam kasih. Adi kalak Karo nai, budayanta kai, budaya gotong royong. Nendu mbangun rumah si waluh jabu. Bayangken, lo ka lit merenda alat-alat berat ngangkat kayu i bas kerangena. Seh kang ku Kesain. Ukurkenndu ya. Banci kin pake dilah reh rempet. Memang angkaten ngah ndai. Cup, ntah, lit ga guruna si mehantu, kuakap labo ka cup, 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 ntah dongeng ngenca. E me bage, ntah lit deba ilmuna banci angkatna ka, tapi angkat kang kayu ah, bage. Budaya gotong royong. Bagi perkis, kitik ke pe dagingne, tapi banci babana nakan, seh maka musim perudan ia man. Bage budaya gotong royong bas kalak Karo. E maka budaya gotong royong ndai ngeri pe. Me diakoni. Adi bas kalak Karo, adi enggo rungguken, kai pe dung. E maka ula kari kal dung kita kalak Kristen enda, enggo sitandai Jesus, rungguken pe la dung-dung. Iya, enggo mamang e, something wrong e. Me bage. Adi kalak Karo nai, adi enggo je kalimbubu anak beru sembuyak, la kin enggo dung persoalen. Deba je enggo dung je, reh beratna. Enggo dung ndai ilang, pagi ka pulung ninta. Nimai, hanya kalak rubat pe la terdung-dungken. Ula kari kita dungken Dibata, me bage. Budaya ente. Ngeri pe. Siras-rasken. Itu budaya. Dan itu firman Tuhan adalah kasih. Sampati senina turangndu, uga kam kelengi aku, aku Dibata si la teridah, adi kam kelengi temanndu si teridah, kam enggo ngkelengi aku. La kin hebat e. Budaya. E maka bas gereja enda pe adi enggo irungguken, dung naring masalah e. Sebab kita keluar dari budaya runggu. E maka irapatken, rapat, sidang, enggo dung. Ula kari erlalana sidang, erlalana ka masalah. Me enggo bahaya kita. La kalak Karo. Labo kalak Kristen, kalak Karo pe la bage. Jadi kalak Karo, labo siageng-agengen, tapi sikuning-kuningen, gelah radu megersing. Janah enda perlu silestariken. Landek-landekta ajari. Aku kadang-kadang kuidah anak-anak si sekolah minggu kitik nang pe landek, cile kuidah bage. Ise nari la ngena atena. Budayanta adi kita pe la ngena ateta, riahen ka siakap kari joget-joget bule a. Ia pe meriah akapna natap kita. Kita lang. Bajunta sikap, mejile kin. Sikap, sopan. Nce kita ilang lo pedah ninta. Min ngalah ninta. Me la pas. Dan itu adalah kepentaren Dibata merekensa. Banci kita ngerana bahasa Karo, e pe kepentaren Dibata. Banci kita nanggerken pagit-pagit, e pe kepentaren Dibata. Kalak bule la beluh ia masak telu. La beluh ia nanggerken pagit-pagit. La beluh ia ngerana bahasa Karo bagi kita. E maka enda perlu silestariken. Dan itu adalah di mana wadahnya? Di gereja ras keluarga. Adi e pe pagi la lit nari, tanpa kita sadari kita sudah menghancurkan kepentaren Tuhan i bas budaya kalak Karo. Jadi, si peduaken, erlajar kita i bas keterbatasenta, i bas kemahakuasaan Dibata. Tetaplah kita erbahan si mehuli. Tetaplah kita siajar-ajaren. Ula bagi kita rusur tetap ibereken man kalak si deban, tapi erlajar kita memang. Janah si paling penting, i je, uga mehuli, begelah sibahan. Mehuli erpalasken kata Dibata. Kai si kataken Paulus? Adi kam ku kalak si kurang kinitekenna, begelah kam, tapi bukan berarti kurang kinitekenndu. Lang. Adi lawes kam man kalak Yunani, bagi kalak Yunani kam, labo kalak Yunani kam. Adi kita kalak Karo, lawes kita ku Australia, labo ngatakensa kita enggo jadi kalak Australia, tapi kita tetap kalak Karo denga. E maka uga budayanta, uga bahasanta, uga pan perlu ka nge silestariken. Me bage. Kalak Jerman pe, kalak Karo bas Jerman ah, beluh denga ia nangger tasak telu. Ajarina anakna. Aku lit anak kami tading Jerman ah, beluh kang ia erlajar nangger gulen kalak Karo man anakna. Adi sidah YouTube-YouTube, me bage kang. Kalak Batak ia anakna beluh kang bahasa Batak ka pe ajarina. Dan itu satu kebanggaan. Labo nari, ia adi enggo aku tading Australia enda, ih, mela nge adalah bahasa Inggris mulih. Bahasa Inggris kari kam mulih ku kutangku ah, mela tehangka biringko nari megisa. How are you biring ninta? You like biring ninta? Kai kine pisang goreng atau kerupuk nina? How are you ningen ka? Sehat kam nini biring ninta. Enda ndi belo ndu biring si cantik ningen. Ia pe ia bage naring da pundakne. Adi ngerana ka kam bahasa Inggris, ih. Ence sungkun, "Ih, aku sudah lama di Australia, nggak pandai lagi bahasa Karo." Ayak-ayak biang bengkila, biang ndai bengkila nina. Enggo reh kalak Karona. "Apa sih," nina. Jakarta dengang. "Apa sih, gua nggak ngerti sih," nina. Ayak-ayak biang. Yang biang ndai na bengkila nina mis. Kor kubenter nina. Me enggo reh. Em si perlu sipelajari. Janah penutup erpalasken kata Dibata enda. Keindahan hidup di dalam budaya. Erbahansa kita ersada, sada ras si debanna. Budaya bukan memisahkan kita, tetapi mempersatukan kita. Asa ndigan, asa Dibata muat kesahta mulihken. Mu kalak Karo mulai pertubuhna, seh perpatena, lit kerina budayana. Me bage, la pe sitandai kalimbubuta, mate kita enggo mereh mama kalimbubuta si mada darah, sebab la je ia la banci masokken ku peti. Em la keleng tendu mamandu. Mate-matena pe harus je ia. Mate-mateta harus je, me bage. Ise pang masokken sa aku pe pandita, masokken memes la reh pe mamana masokken ninta. Aku pe lo pang. Ja kin kalimbubu si mada darah ningen kang. Bere kai kine kai sungkuni kerina. Adi enggo mate, rempet sieteh bebere kai ia. Bebere kai bapana enggo dat kerina. Bebere kai kam, ih, nggak tahu nina. Kenca matena dat kerina. Deba me la kagin ia kalak Karo pe, lit kang. Tapi enda lang. Budaya mempersatukan kita. Dan is the best adi kita ersada, sebab lit je Dibata kekelengen. Asa ndigan budaya enda ilestariken. Sampe kerehen Yesus pagi pedua kaliken, budaya kalak Karo lit min lalap. Amin. Ise ngelestariken? Kam ras aku. Janah inget, lit nge pagi dungna, dikune mari nina Tuhan, selesailah hidup kita. E maka, siidah ciptaan Tuhan, karya Tuhan yang hebat, arah hikmat si berekenNa, arah pengerananta jadi kalak Karo, arah perpanta, arah peruista, arah perlandekta. Ih, manis kel. Adi kita kalak Karo denga si nguda-nguda erkampuh, ia landek, ia mejile. Mejile siakap aku, kuidah orang tua adi anak-anak sekolah minggu, bahasa Karo ia rende, ia mis videoi. Meriah kin aku pe meriah kok natapsa. Dan itu kita lihat adalah melestarikan apa yang Tuhan berikan, bukan menghilangkan apa yang sudah Tuhan berikan. Latih kel akap Dibata. Adi syukurken, enggo sikap gereja enda ibahan saitun-saitunta. Me bage, enda me labo dung bagi Power Ranger e, 5 tahun enggo dung. Me lang. Ih, Melala ceritane. Nci reh kari BPMR kari si nguda nak te, sidayaken aja gereja ya, nina ka. Uga me. Kita enggo mutah ngukurkensa. Kai kin je, tama saja jah. Adi ertoto nge. Man kai kin belang-belang bagenda. Sidayaken. Jem kari sibahan. Lo man ukuren kerine. Oe, nina ka. Sada wari min uga ngedayaken si enda. Pindo kalak 100 juta, bereken 50. Contohna. Muat Samarinda 30 tahun. Dan ada air mata di sini. Banyak doa. E ma dila lestariken ya untuk anak kami Permata. Teruskan karya Tuhan i bas gereja Karo enda, nakku. Banggalah kam punya marga. Banggalah kam punya beru. Ula kari lo tehndu kai beru Ginting kai kam, nggak tahu nina. Ajarilah, adi beru Ginting Manik, Maniklah ningen. Adi kai Karo-Karo, Karo-Karo Sinuhaji, Karo-Karo Sinuhaji ningen. Ola Karo, mamakku beru Karo, beru Karo kai. Beru Karo Sitepu, Sitepu janari. Sukalu nari, ja kin e kesain kai. Me perlu nge sekali-sekali. Ula kari ku Eropah seh kita, teroh ropah pe lo seh. Budaya. Aku merenda galang-galang teroh ropah, mela ka kuakap erkatabana teroh ropah, e maka kubaba anakku ku Eropah. Itu apa ma, nina ka man banta, ropah la tehna. Situhuna ntabeh nge siakap ropah. Tapi ban enggo ka kita Jakarta, mela ka kita man ropah. Man stik, dungna enggo asam urat. Enggo ka pincang-pincang ku jalang, ropah nge bansa kita nusur asam urat. Ya merenda pe man ropah lalap ninta. Si pekena lah enggo lit ka senta man stik. Enggo ka pengkar ka sitik nah e. Siwah asam urat e. Em adi sinen. Tapi lihatlah penyadaran diri kembali ke laptop bahwa Tuhan punya program kerja, yaitu memberikan kita kalak jadi budaya kalak Karo, punya bahasa, punya tarian, punya makanan, dan cara kehidupan kalak Karo lit kerina. Aminna pe berbeda, Karo Langkat, Karo Jahe, Karo Singalor Lau, Karo Gugung, tah Karo kai lah gia. Tapi si kuning-kuningen kita kerina. Lit nge si mejilena, lit ka lang. Tapi bas kita ngasup ngaloken si la mehuli e, si pekena mehuli, i jem kedaulaten Tuhan teridah arah kegeluhenta. Seh ndigan, seh kita mate pagi. Segala sesuatu yang diciptakan dari tanah akan kembali ke tanah. Itu juga kedaulatan Tuhan. Kesah si bereken Tuhan, si erbahansa erdalan man taneh ndai, e me perban lit kesah Tuhan. Adi buat Dibata kesah ndai, mulihken si banci tedis khotbah bas mimbar enda, mulihken terdang jadi taneh, jadi taneh ka mulihken. Inget kai pe si lit i bas kita, bahanlah si mehuli, sebab e kerina guna kemulian Tuhan. Janah enda pagi si pertanggungjawabken i bas mahkamah hakim Tuhan, yaitu i lebe-lebe Kristus. Bijaklah kita bas berbudaya, karena budaya itu anugerah Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kami kalak Karo, gereja Karo, pemere Tuhan, ciptaan Tuhan. Dan Tuhan menginginkan kami sebagai kalak Karo, gereja Karo, melakukan pekerjaan yang baik sebelum kedatangan Yesus pedua kaliken. Kiranya hikmat dari Tuhan menolong kami untuk hidup berhikmat sebagaimana kami sebagai ciptaan Tuhan untuk melakukan hidup penuh dengan kasih, saling menghargai, saling melengkapi, dan saling menghormati. Ajarindu kami, Tuhan, sanggup menempatkan di mana kami berada. Di situ kami menjunjung langit. Sampatindu kami, Tuhan, gelah kami banci melestarikan budaya kalak Karo i bas tengah-tengah gereja Karo e me GBKP Serulu enda, Tuhan. Labo kami merusak cipta tatanan Tuhan, tapi tetap mempertahankan dan membuat lebih baik budaya Karo bagi kemuliaan Tuhan. Gelah arah budaya Karo, gereja Karo, teridah i je kemuliaannya Tuhan. Amin.